Ngiyangitshela uma. Mnake. Unani mfowethu wasimelana? Ntomthidane uyangethemba mina. Uyangethemba mina. Usuka, uhambe ngogesi, suka. Futsek la. Futsek. Suka! Hamba, hamba. Lima le. Into lena isoze yahlakanipha nje. Uthini khuluma? Uyangethemba lo. Angizonihlekisa ngami ukuthi mina angitshali, anginamfana, ngizama kuthatha nangithabiso. Mfana Joseph ngimfake esiswini sami awufuni. Umfana ubhubile nyalo uyahamba. Nami ngiyahamba. Nakuhamba umfana nami ngiyahamba. Kude lengendaba. Okay, ngicela sikhulume nkosami yami. Kaze kube nini sikhuluma? Ngiyacela. Onke malanga sinemcimbi ekhaya ngendaba yalo mfana. Ngiyacela Shalom. Ukuthi kubekwe mthetho umfundisi loyo hamba ogwadla awulungisa inkinga tasekhaya lakho babahlaye badobhadobhane emfahloko ningasiphahloko umholi longathikithe enhloko. Nguyena lo sisalela mafemfenyana. Hawu-ke. Loko sutawubembi kwethu nje anta letigadakela tenako. Vele nje asekakweshele yonke kuceleni. intombazane nguye, yonke intombazane nguye. Neti neti kweti. Uyithandze kabi phela imali. Udize amantombazane. Iyobanjwa ngileshone nayo. Mfundisi usuyifanephi indzawo la sitawukhonela khona kusasa? Heyi make Hlanzi, indzawo ikhona ngiyithole lapha esikolweni bafike singakhonda khona ezisisamele kwakha isondo lethu ngoba ngetitini sebacedzile ngotibhanje ukutibona nje sakubita-ke bese kuba semandleni ethu-ke make ukuthi eyi senda njani. Ha kuhle mfundisi, asho ukuthi konke vele kutawulo nami bazalwane sengingamemile bengidibana nabo endleleni bengiluthe nje sasonto besigcwele ngiyakutshela wena lapha inkosi lapha esikolweni sawuvela sibambe khona hhayi konke ku-right lapha emanyaleni siphume siphelile nje uphinde ungibone ngilibhadza lapha emasindeni kwale ngwadla lengumfundisi leya lehamba icosha sonke isiketi ake uzungibona. Usufika ukukhuluma kanjalo make. Eyi kona vele kubi but Hayi hayi hayi. Hayi wena manyana lo mfundisi yathi umanyanyise sonke bese ngathi sonke senda tiga yabo yabona nje. Bebona nje into lengakaconsi la. Awuphize ungibone lapha lo mfundisi le njale yale febako. Ngeke. Thina make yabona ukuthi akubona impumelelo empilweni. Aha. Ngamunye nangamunye. Ah kuhle mfundisi, siyabonga mfundisi. Nayona ngiphuma ngiye ekhaya ngawuhamba ngimemethela ngitshela abazalwane ukuthi inkosi ivumile. Kusasa sizawudibana esikolweni nga-10 o'clock. Sikhona i-Kingdom of Holiness, siyathandaza uNkulunkulu abasida abaningi uphefumulo intabizo yabo. Ah amen mfundisi, angishiye mfundisi. Awu sister wajula kangaka. Wena. Ya yathi bengikufuna. Awu. Wento awona nje kufika. Yathi wena ngifuna kunento ngifuna ngikufundise yona noma ngifuna ngikukhulume nayo. Unetinkinga takho lengathi understand. Ye wena la kwamanzini. Yebo manje. Naka tintfo leticondzane nawe. Tintfo letingakacondzani nawe. Diyekele kanje. Lalela sakhuluma. Hlukana nekungena tindzaba letingakudzingi. Utawusheshe uve. Mina ngikulethanga lana ngakulethela ukuthi utawungena tindzaba letingakudzingi. Nangabe khona lengikwendako mina. Wena you are always on my side. Akabheke kuyona songibuta ama-questions, akabheke kuwena sibali wakho songibuta ama-questions latawukugcina akufake etinkingeni kawena. Okay sisi ngiyakuzwa. Manje nawubuka wena. Le mpilo nje lena lephila kuyona ikahle nawuyibuka wena. Uyibona njani wena? Mina nje ayingichazi. And futhi make nje. Ayingakuchazi-ke mina. Nangingatshela bomake nje angicabangi ukuthi futhi. Nayingakuchazi-ke le nto ilula. Wena sho ukuthi awukhona ukuphila nami angithi? Buyela emuva ekhaya. Ayingithi ayikuchazi le mpilo oyiphila. Buyela ekhaya. Mina ngiphila kanjena vele la. And wena ungakhona ukuphila kanye nami ekhaya. Mina bengisude lana utohlambuluka utofuna umsebenzi wente something better nge-life yakho. But nje tinto lotentako mina ngiti-understand awuchacheki awu-understandeki awufuni umsebenzi uhleti nje. Senda tintfo noma ama-questions i-life leyo uyiphilako le ngiyiphilako awuyithandi ufuna yiphi? Utawubuyelela ekhaya uyolusa tinkomo. Kumbe leyo beyichaza wena i-life. Hayi bengingangichazi sisi, hayi kabi. Uchazwa ngiphi? Okay, lokudala navele kahle kahle ngiyabona lokuthi cishe. Kungcono le mpilo vele ikahle, but nje lokhu nami nje kungimangalisile, kungithosile, because yinto nami leyo nawe uyakwadi ukuthi impilo kanje nale khaya nje asiyendi and nabo make. Akusiko ekhaya la. Funa Yiko. ukwati lo. Lokwakusho ukuthi sekufunakala bese sewuqhubeka ngaleyo mpilo. Ngiyile leyo mpilo. Okay, Ngcono ubuyele ekhaya, mnethu. Okay, nangathiwa make. Kuyakuhlula kuphila nami, buyele ekhaya. Sekuthi nje leli ve mina nangibuka nje wenda ngalo le mpilo lena nje bese soyithatha ngathi leli ve nje selakho nje wena, konke nje kwakho la kuleli ve. Yebo kona kukamanzini, kodwa nje le ndzawo le ayisiyo nawe itakuphiqa. Awuchubeke nendlela yakho, mnethu, khona ngile ngimgadzile. Ngako nje. Ngiyabona. Kufike kanje. Ngiyakubona ukuthi usesena ngiyakucosha le ndlini, ubuyele le emakhaya uyolusa tinkomo. Okungako nje ujule kanje, kodwa utawakhumbula amagama akho. Iyobanjwa ngileshone nayo njalo ngabo lesithathu nasekubumbene insimbi yesiphohlongo nzambama. Khuluma. Lo mntwana, buka nalolu banga. Kunjani? Uthi mina uphi, uthi mina uphi makwakho? Hayi, noma uhlala emakhaya. Iphindze iphindwe ngemasonto nasekubumbene insimbi yesihlanu ntsambama, uze ungaphuthelwa. Iyobanjwa ngileshone nayo. Yathabethe mngami. Sokuyile baba, nawu uhlala phansi nkulungisele kudla baba. Awu, mabhodo langaka la Thabethe, kubekweni galaza, kubekwe inhloko mngami. Na baba ngixoxele indaba letimnandzi. Silitfolile indlu yokukhulekela lapha esikolweni. Manje nawe ngiyakumema ukuthi ute esikolweni. Mani ngale tindzaba takho temasondvo la Thabethe, nginike kudla mani ngidle. Oh baba, nawu sengikhohlwe. Ngifuna uthi lesontweni lenu kwentekani la Thabethe mani? Esontweni sithole unomfundisi lo musho, umfundisi Mthetho. Ha, ngiyakutshela, umfundisi udumile babe. Ngiyakutshela, dlani kudla kwakho. La Thabethe, ufuna kungitshela ukuthi sewuganelwa abafundisi bakho ke manje, nkosi yami, ngidakwenta njani? Uhambe iminyaka incumbi ngisolo ngingagazi. Sogane bafundisi la yini kona le nto lo ngiphakelayo nto ngitshela ngebafundisi la Thabethe mani wena ngiyakubulala la Thabethe, ngiyakubulala. Ungitshela ngebafundisi, ungiphakele emalayisa, ukwafaki netipunu mfati. Ngiyakubulala la Thabethe. Thatha la mapleti akho emalayisi uhambiyele kubafundisi bakho mani. Ngatongitsheli labishi la. Upheke kudla lokuningi la wayophakela labafundisi bakho lemasontweni. La Thabethe, ngidakubulala mfati. Yoses. Lo mfati ngidambulala mina lo. La Thabethe, angifuni ukukukhanza la ngaphandle. Yes. Kuphekwa amalayisi lana, kuthwale ngaleti ndishi kuyonikwa labafundisi mani. Hey. Uya. Usitheni kuwe? Sithi ngigathi inyamatana. Sithi ugathi inyamatana, awushaya ngathi ufuna into. Ngathi yona. Sawubona, Sihlanzi. Hawu. Hawu. Hey, hawu ngikho. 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 Hey. Lokwese maye sihle. Hey. Lesiketi. Sihlanzi. Hey. Lesiketi. Ngizokuphakela mina Sihlanzi isiketi sami. Hayi. Hey. Lesiketi. Hey. Hayi. Sihle lesiketi. Ngiyabonga Hlanzi. Uyabona? Hey, awubukele. Yo. Awubuke. Buka le. Hayi bo Hlanzi. Mama mama. Hayi, yabona leti letibungu. Mama mama. Jesu Nkosi. Oh yami. Oh. Iyobanjwa ngileshone nayo njalo ngabo lesithathu nasekubumbene insimbi yesiphohlongo nzambama. Khuluma! Lo mntwana buka nalo mntwana. Kunjani? Uthi uphi uthi uphi makwakho? Hayi noma uhlala le emakhaya. Iphindze iphindwe ngemasonto nasekubumbene insimbi yesihlanu ntambama uze ungaphuthelwa iyobanjwa ngileshone nayo. Sikhona njani manje wena la? Hamba njani? Yini lokhu kungilandzela nomfana? Khona njani? Wena ngokugadzile. Ungigadze nginani mina? Ngithi ngikugadze la uyakhona ngikubukile kanje. Lalela la mfana. Hey, mfana mina ngithi nangihambe. Ugamile nje la ihloko wena. Ubona ngento enjani wena? Into lethi kuphephethela kanje. Eh, awume mana selentula isikomcoka mani. Uthi Ngithi nakukhona ngifuna kuya khona mina ngawubuya la kuwe la. Ngawubuya mina la. Khona ngifuna ukuthi ishavu khona manje. Eh yabona ukuthi inkinga lofuna kuyenza. Akunandzaba inkinga ngawubuya mina. Bangakaboni abantu bakho labo kunabo sengilana mina. Okay, ngiyabona. Yini inkinga yakho wena? Ngiyakuva ngathi yakho manje awu okay asesikhulume la. Manje unginika ngoba phela kahle kahle vele ngikubukile. Angisebenzi nemataki nemfana wami. Mina ngakufaka etinfeni mina namhla ngakufaka etinfeni mina. Usho kanje? Ngakufaka etinfeni mina. Awufake fast. Ngikufakele ini ya? Una 20 rand bhenga ukhipha indama. Shaya wena. Shaya 25. Shaya wena hawu. Mfana wena mama. Hamba la. Bese uyahamba. Yabona? Letinwele asikhe. Hawu. Hawu Jesu. Hey, Ukusisa ke Hlanzi. Hayi, uyabona letibungu. Uyatibona letibungu. Hayi la. Uyabona la Manje kuyasabisa. Hayi. Ukusisa la. Usathinja uyifuna livoze ngamtshela ngathela ukuthi bona ushisa Vietnam ngoba banenja ehlanzi nangabe ubuyela tingwadla lana ubhizi bamadzane amantombazane tibunu wahamba ngatheni la khanga ubuyisa kahle futhi ebhambatha amantombazane Lathabethe kahle lo mntwana ngosi yami. Ngibuka le ngubo. Hey, yinhle le ngubo lathabethe. Awusakani mina ingubo enhle kana umuntu oyibona uthi inhle. Ubhizi la ubona ingubo enhle ngitakubamba njanzini hamba upakisha khaya lapho uphuma uhambe uyeva. Fuseka la. Hayi lathabethe ngosi yami. Yehlisa umoya lathabethe. Yehlisa umoya nami ngithengele ingubo lotayibuka ibe yinhle. Yehlisa lo moya lathabethe. Awuthi ufuna kuhlala igqoke amayikayikana nami ngiyafuna kugcoka. Bengibuka nje. Le ngubo latha. Inani le ngubo? Yinhle le ngubo. Inani ingubo inhle ingubo inani? Ngoba ubukade ibuntu entombazana wena. Lathabethe msungiphinzilida mani mfana. Hayi vele nje mina vele yangiqhuba le nto yakho hlala. Lathabethe. Yangiqhuba. Lathabethe Iyobanjwa ngileshone nayo njalo ngabo lesithathu nasekubumbene insimbi yesiphohlongo nzambama. Selibandla lakaIyawubanjwa ngeshone nayo sithanda ukubonga kakhulu kwesekelwa babukeli be-Channel S. Siyethembisa kuchubeka nekunithokozisa ngemidlalo yethu. Nangabe imidlalo yethu ikushiyile lapha kwa-Channel A, siphinde uyibukele ka-YouTube. Uvele usearch iyawubanjwa ngileshona nayo noma usearch Fakazi Khanyile. Uthokotele imikhicito yaka-iyawubanjwa ngileshona nayo. Iphindze iphindvwe ngemasontfo nasekubumbene insimbi yesihlanu ntsambama uze ungaphuthelwa. Iyobanjwa ngileshone nayo. Yabona nomngani wami. Uyabona sifunza. Yebo. Mina. Yeah. Mina umfana ngiyamshaya mina sifunza. Ah, ngwathi kahle, ngwathi kahle mina mngani wami, ngwathi kahle. Mina sifunza. Awuthi ngihamba. Ababa lo tshwala, hey. Cha manzanga yethu ushonile langa siyofika ninje ekhaya. Mina sifunza. Uyabona la Awushaya mina. Utoshaya nani? La bethi ngwathi kahle. Angazi nje sifunza. Bakasafweni. Mane mngani wami bocaphela lo boSodoma enzini Bengekho mina nangisoma latha bethe. Bayabopha, bayabopha laba bantu ngabathi Sanibonani labadzala. Yebo baba. Kunjani mfowethu? Siyaphila sikusita ngani mnumzane? Babe bani kepha waphose wawo. Babe bani kepha? Ungubani wena? Ndoda mthetho baba. Ngikwena sakudle kakhulu baba. Sikwendeni emthetho asidlela ungenaphi ekudleni kwethu atini ngoba ufase nabothayi cha Uzokhwala ngani mfowethu? Uyafuna sikubambele. Yekele mani. Ya mngani wami so ngibambe nawe. Yekele mani. Angimane sifunga ngivele kahle kahle. Bongaba kuhle kepha uthi nasingavakasha nje lapha esontweni. Sonda sondeni boya sesidunga eseke Sona thele liwayini lolinathako nje solinatha ngendlela yakhona. Ah leli kusela kube ngincane ngagcwaliswa inkomishi cha Agcwalisela muntu awubota ninathayo nje Wodla ngame mfundisi bantu ngwakasifunza le mfene ngashewula lethu Sifunza ayi waze wamuhle baba wami ufute mina wena ufute Jesu ucobo lwakho asihambe sontweni kusasa Mfana ba danga umlungu osilomntu oyongishela ngaye wena. Uthi asakho umuntu abe ngumfanekiso. Kanina beka umshe nkosazana ngiyonke lembala. Ujesu wakho. Chazeleka kusasa esontweni konke lo mbuto lonayo. Hlanze asambe esontweni baba. Ngeke ngakuthembisa kodwa ngidake sengibuke lokuthi ngabe ngakhona. Ngimake hlanze lo. Hamba nanangusifunza mani. Hamba. Ngawuzama kohlola, kuhlola nje mfundisi ngoba nisethembeki nebafundisi bakhona nyanga ndawo yaja ngihlole ukuthi kuhamba kanjani. Ngicabada ni. Ngisaphila awu. Mngani wami sesiyohlola kaja mngani wami ngiyakwathi wona uthandi kuya le nkonzweni kodwa Hamba sewuzame. lesontweni mani. Awu kahle ngelaka baba. Etshwami lesilungilela mani. Babili ngi Jesus. You are Alpha and Omega. We were. Was not a give you all the glory. We give you all. We worship, we worship. We give you all the glory. We give you all the glory. That's why we worship. We are worthy to be praised. We give you all the glory. We give you all the glory. We are worthy to be praised. We worship you. We are worthy. We give you all, Jesus. We give you the glory. Yahweh, fanele ukubonga. You deserve all the.